मोला विश्वास हवय कि आप सचमुच उ संदेश के आनंद उठाहू, जे मैं अफ्रीका म जिम्बाब्वे म सिखाए रहेंव। उ दुनिया के सबले महान काम के बारे में हवय, जे हवय दूसर लोग मन के मदद करना मसीह के मया संग। मैं आप ला वो संदेश बतायल चाहत हंव, जे प्रचार करे बर मोर सबले पसंदीदा विषय हे। Ndichagoverana nemi mharidzo yandinofaririra kwazvo kuparidza pasi rese. ये अइसने संदेश हवय, जे व्यक्तिगत तौर ऊपर मोर बर महत्वपूर्ण हवय। Zvinhu zvakashanda muupenyu hwangu, zvine zvazvinoreva zvakanyanya muupenyu hwangu. अउ मैं व्यक्तिगत रूप ले मानथों कि हमन केवल इच तरीका ले शैतान ला हरा सकथन। Zvino ndinotenda kuti ndiyo nzira yoga yatinokwanisa kukunda nayo Satani. ए गिरजा बर जवाब हवय। Ndo mhinduro kukereke. अउ दुनिया बर घलोक जवाब हे। Ndo mhinduro kunyika. अउ उ हवय मया द्वारा चल के। Inyaya yerudo. Galatia 5:6 म लिखे हवय। Muna vaGaratia 5 pavhesi ya 6. Bible में लिखे हवय कि विश्वास ला केवल मया ले शक्ति मिलथे अउ ओकर द्वारा काम करथे। Zvinonzi izvo kutenda kunopiwa simba uye kunoshanda kuburikidza nerudo. इहाँ जिम्बाब्वे में अउ अपन जीवन म आप विश्वास के प्रयोग करथव, अइसने बड़ काम हवय। Zvino imi muZimbabwe nemuupenyu hwenyu muri vanhu vari kutoshandisa kutenda kwazvo. जे आप चाहत हव परमेश्वर आप बर करय, मैं हमेशा अपन Kune zvinhu zvakawanda zvamunoda kuti Mwari akuitirei. मैं हमेशा अपन विश्वास के प्रयोग करथव। Ini ndinogara ndichishandisa kutenda kwangu. फेर बाइबल के अनुसार Asi Bhaibheri rinoti iro हमर विश्वास काम नइ करही यदि हमन मया द्वारा नइ चलबो। Kuti kutenda kwedu hakuzoshandi kana tisingashandi murudo. मैं ये आश्वस्त करे ल चाहत हूँ कि आप एला समझ लेव। Ndoda kuti muzvinzwisise izvozvo. Bible म मरकुस 11 के अनुसार यदि हमन विश्वास म कुछु भी मांगबो, त वो हमन ला दे जाही। Mark 11 zvinonzi ukakumbira chipi nechipi mukutenda unozochipiwa. फेर ओकर बाद ये लिखे हवय Asi zvinozoteera zvinonzi izvo. कि तोर में कोनो के विरुद्ध कुछु होवय, ओला क्षमा करव, काबर कि Zvonzi izvo kana une chigumbi nemumwe munhu muregerere. मया अउ विश्वास मिल के काम करथे। Nekuda kwekuti kutenda nerudo zvinoshandirana. मैं परेशान हो गे हवंव गिरजा के। Kutenda nerudo zvinofambirana, zvinoshandirana pamwe chete. मैं परेशान हो गे हूँ गिरजा के मया के बारे म बोले से, फेर अमल ना करे से। Ini ndaneta kunzwa kereke ichitaura pamusoro perudo. ओमन अमल नहीं करथे ओपे। Asi isingafambe murudo rwacho. मैं जिहाँ जात हूँ, उहाँ नाराज मसीही मन होथे। Kwese kwandinoenda kune vaKristu vakagumbuka. अइसने जे कड़वाहट, नाराजगी अउ क्षमा ना करे से भरे होथे। Vakazara nekuvenga, nekuvava, nekusaregerera. अइसने जे हमेशा कोनो बात के कारण परेशान होथे। Vanogara vakagumbuka pamusoro pechimwe chinhu. हमन शैतान से अपन लड़ाई जीत नहीं पाबो यदि हमन मया द्वारा चलना नहीं सीखबो। Zvino hatingazokundi hondo yedu yatinorwa naSatani kana tisingafambi murudo. शैतान ला परमेश्वर से संबंधित हर चीज से घृणा होथे। Satani anovenga zvese zvine chekuita naMwari. अउ उ हर व्यक्ति के विरुद्ध होथे जे परमेश्वर के सेवा करे ल चाहथे। Sataniwo anorwisa munhu wese anoda kushumira Mwari. उ देश मन ला तबाह करे के कोशिश करथे। Anoedza kuparadza nyika. हमन ला ये समझना हवय कि हमर Anoedza kuparadza makereke. हमन ला समझना है कि हमर एक महान परमेश्वर हवय, फेर हमर एक दुश्मन घलोक हवय। Isu tinofanira kunzwisisa kuti tina Mwari mukuru, asiwo kuti tine muvengi. माने हमर परमेश्वर महान हवय। Mwari wedu mukuru. अउ हमन ओकर ऊपर विश्वास कर सकथन। Zvino tinokwanisa kuita kutenda kwedu maari. उ हमर पक्ष म काम करथे। Iye ozoshanda achitishandira. फेर उ हमर पक्ष म काम नइ करही यदि हमन शैतानी उसूल द्वारा जीबो, तब काम नइ करही उ। Asi iye haazogona kutishandira kana isusu tichishandisa zviga nemitemo yekwaSatani. अइसने बड़ मसीही हवय जे स्वार्थी अउ आत्मकेंद्रित होथे। Kune vaKristu vazhinji vane chindini, vanongozvifunga ivo. सच त ई हवय कि ओमन कभो कोनो दूसर बर कुछु नइ करथे, कुछु नइ। Zvino kukutaurirai chokwadi, vanhu ivava havanawo chinhu chavanoitirawo mumwe munhu. मया का हे? Rudo chii? मया केवल एक प्रवचन नइ हे। Rudo haizingori mharidzo. उ केवल एक भाषण नइ हे। Harizingori inzwi. Bible के अनुसार उ एक क्रिया हवय। Bhaibheri rinoti rudo chiito. मया के अर्थ हे हमन जरूरत पूरा करथन। Rudo zvinoreva kuti tiri kubatsira vanhu. मोर विचार ले मया हमर लोग मन संग बर्ताव करे के एक तरीका हवय। Tinotenda kuti rudo ndo zvinoratidzwa nezvatinoita kubata vamwe vanhu. हमर हर स्थान ऊपर हर कोनो संग कइसने बर्ताव होथे। Kuti ini ndinobata vamwe vanhu sei vandasangana navo kwese kwese zvako. देव अउ मैं बड़ सावधान रहिथन Dave neni tiri vanhu vakangwarira kwazvo कि कभो कोनो संग दुर्व्यवहार नहीं करें। kuti tisabate mumwe munhu zvisina kunaka. जब हमन दूसर शहर में जाथन, हमन निश्चित करथन कि हमन ड्राइवर संग ठीक से बात करें। Kana tiri kumaguta akasiyana siyana, tinonyatsoona kuti tataura nevari kutityaira. Hotel के प्रवेश कक्ष में लोग मन के अभिवादन करथन। Tinokwazisa vanhu patinenge tichipinda muhotera. हर मिले वाले से बने व्यवहार करथन। Tiri vanhu vakanaka kumunhu wese watinoona. काबर कि मैं उहाँ अमेरिका के मशहूर टीवी हस्ती बन के कभो नहीं जात हूँ। Nekuti handina kuuya kuzova munhu mukuru anozikanwa anoparidza paTV kubva kuAmerica. मैं आपके मदद बर आए हूँ। Ndauya kuzokubatsirai. मैं आपके संग परमेश्वर का मया बांटे ला आए हूँ। Ndauya kuzogoverana nemi rudo rwaMwari. मोला केवल प्रचार नहीं करना, अमल भी करना है। Handizozviparidza ndorega kuzvirarama. मसीह के कलीसिया एक सेना हवय। Muviri waKristu ihondo. अउ मया ओकर सबले बड़ हथियार। Zvino rudo ndochombo chikuru chatinacho. मैं जानता हूँ कि आज लोग मन हर रोज के मुकाबले शांत होही। Ndinoziva kuti manheru ano pamwe muchava vanhu vakanyarara. अउ एकर कारण जानथों, मैं ऐसे Ndokuudzai kuti sei. ऐसे संदेश के प्रचार कर सकथों जेकर से आप रोमांचित होहू। Ndinogona kuparidza mharidzo mongoramba muchidaidzira muchifara kwazvo nayo. फिर सुरता रखो, हमन कतेक बरस ले इही करथन। Asi munoziva kuti tatichidaidzira kwenguva yakareba, makore akawanda. हमन ला शोरगुल के अलावा घलो कुछु करना है भाई। Tinofanira kuita chimwe chinhu chisiri kungoungana toita ruzha. आराधना संग 2 घंटा बर शोरगुल करे बर मिले रिहिस। Taungana tikaita mheremhere tichirumbidza pano. अब हमन शांत रह के कुछ सीखबो, हमन सीखबो। Zvino iko zvino takudzikama tidzidze chimwe chinhu. हमन ई सीखबो कि परमेश्वर बर सबले महत्वपूर्ण का चीज हवय। Zvino tichadzidza chinhu chinonyanyisa kukosha kuna Mwari. मत्ती 23 म Muna Mateo 23, यीशु के आसपास के कुछ लोग मन ह अउ फरीसी मन ह पूछिस, सबले महत्वपूर्ण आज्ञा कोन से हवय? VaFarisi nevamwe vanhu vakanga vakakomberedza Jesu vakamubvunza kuti chinhu chinonyanya kukosha chii muupenyu? मैं ह अपन अंतिम रात एकर ऊपर प्रचार करे बर काबर चुनेंव, जब इहाँ सबले ज्यादा भीड़ हवय? Ko ini ndingasarudzirei kuparidza mharidzo iyi usiku hwekupedzisira paine vanhu vakawandisisa kwazvo? काबर कि ई बाइबल में मोक्ष के अलावा सबले महत्वपूर्ण संदेश हवय, अउ हमन सबके मिलके Nekuti iyi ndiyo mharidzo inokosha zvakanyanyisa muBhaibheri, inonyanyisa kukosha tisingataure pamusoro peruponeso. हमन सबके मिलके शोरगुल करना अउ आनंद उठाना बने होथे। Zvakanaka kuungana toita ruzha tofara tichidanidzira. फिर हमन ला मिलके परमेश्वर के आराधना करना है, अउ ओकर बाद अपन नगर मा अउ देश मा लौट के परमेश्वर के तरह बर्ताव करना घलो सीखना हवय, घलो सीखना हवय। Zvino isu tinofanira kudzidza kuuya toungana tonamata Mwari, tozodzokera kumisha yedu kwatinogara toratidza upenyu hwaMwari maupenyu hwedu. आमीन। आवा, हमन अपन से पूछेन, हमन दूसर संग कइसने बर्ताव करथन? Ngatizvibvunzei kuti unobata vamwe vanhu sei. आवा, अपन से पूछेन, हमन कतेक झन से नाराज हवन? Ngatizvibvunzei kuti ndakagumbukira vanhu vakawanda zvakadii. हमन कतेक लोग मन ला क्षमा करे से मना करे हवन? बताओ। Vangani vanhu vandakati uyu handiregerere? हमन ला क्षमा करके पुराना बात ला भुला देना है। Tinofanira kuregerera tosiya zvakare. आपके भविष्य में आपके अतीत बर कोनो स्थान नहीं है। Hamuna, ramangwana rako harina chinzvimbo chezvakaitika kare. परमेश्वर चाहथे हमन सीखेन मया करना। असल में मया का हवय? Kuti tidzidze kuti rudo chii. यीशु हा कहे हवय, सबले बड़े आज्ञा ई हवय कि ते प्रभु अपन परमेश्वर ला अपन पूरा दिल, जीव, मन अउ शक्ति ले मया करव। Murayiro unokoshesesa ndewokuda Jehovha Mwari wako nemwoyo wako wese, nemweya wako wese, nesimba rako rese, nepfungwa dzako dzese. अउ फेर कहिस, अपन पड़ोसी ला अइसे मया करव, जइसे अपन आप ला करथव। Nokudawo hama yako semadiro aunozviita iwe. मैं हा पाछू दू रात आप ला सिखाए रहे हूँ कि अपन ला मया करना कतेक महत्वपूर्ण रहिस। Ndakakudzidzisai mauro maviri apfuura kuti ungazvida iwewe sei. काबर कि सच्चाई ई हवय कि यदि आप अपन ला संतुलित तरीका ले मया नहीं करहू, आप कोनो दूसर ला मया नहीं कर सकहू। Nekuti chokwadi chaicho ndechekuti kana usingazvidi nemutoo wakanaka chaizvo, haukwanisawo kuzodawo vamwe. आप ला परमेश्वर के मया ला एक मुफ्त भेंट के रूप में स्वीकार करना है। Iwe unofanira kugashira rudo rwaMwari sechipo chiri pachena. अपन ला ओ मया ला चंगा करे देना है। Rudo irworwo kukuporesa. तब आप ओला अपन आसपास के लोग मन ला दे शुरू करथव। Tanga kuripa rudo irworwo kune vamwe vanhu vakakukomberedza. आप ला ऐसे रद्दा बनना है जेकर द्वारा परमेश्वर काम कर सके। Iwe unofanira kuva mugero wekuti rudo rwaMwari rupfuure nemauri. यूहन्ना 7 के अनुसार तुम्हर पेट में से जीवित पानी के नदियां प्रवाहित होही। Dzemvura youpenyu. ऊ हमर मदद करथे अउ हमन से दूसर लोग मन के मदद करे के अपेक्षा करथे। Anotibatsira, otarisirawo kuti isusu tibatsirewo vamwe. ऊ दयालु अउ रहमदिल हवय अउ हमन में से दूसर लोग मन ऊपर दया अउ रहम करे के आशा करथे। Ane nyasha netsitsi, anotarisirawo kuti isusu tive nengoni netsitsi nevamwe vanhu. परमेश्वर हमर जरूरत पूरा करथे अउ हमन से दूसर लोग मन के जरूरत पूरा करे के अपेक्षा करथे। Mwari anotipa zvatinoperevera, otarisirawo kuti tipewo vamwe zvavanoperevera. यीशु तेकर सेती नहीं मरिस कि हमन सबो झन ला धर्म मिलय। Jesu haana kufa kuti isusu tive nechinamato. तेकर सेती मरिस कि हमन सबो झन ला परमेश्वर संग घनिष्ठ संबंध होय। Akafa kuti isu tese tive neukama hwepedo pedo naMwari. अउ ई असंभव हवय कि हमन परमेश्वर संग घनिष्ठ संबंध होय अउ हमन कबो कोनो दूसर बर कुछ करेल ना चाहेन। Zvino hazvikwanise kuti iwe unganzi uri pedo pedo naMwari, uri munhu asingadewo kuitirawo mumwe munhu chinhu. जब मैं सुबह जागथों, सबले पहिली जाके परमेश्वर संग समय गुजारथों। मैं जाके प्रार्थना करथों। Pandinomuka mangwanani ega ega, chekutanga chandinoita kuenda kuti ndive nenguva naMwari. प्रार्थना करथों, परमेश्वर से समय गुजारथों अउ वचन पढ़थों। Ndoenda ndonamata, ndopedza nguva naMwari ndichiverenga shoko rake. अउ मोर संग अइसने बड़ घांव होइस, जइसे मैं ह परमेश्वर के Zvino izvi zvakaitika kwandiri nguva yakawanda. आराधना करना अउ ओकर उपस्थिति महसूस करना शुरू करथों। मैं ह सबो काम के बारे म, Pandinotanga kunzwa huvepo hwaMwari, ndotanga kunamata. सबो काम के बारे म सोचे शुरू करथों, जो मैं दूसर बर कर सकथों। Ipapo ndinochitanga kufunga kuti ndingaitire vanhu chii. अपन से एक सवाल पूछो। Zvibvunze mubvunzo. मैं कोनो दूसर बर का करथों? Chii chauri kuitirawo mumwe munhu? जानत हव, जिम्बाब्वे में ऐसे बड़ बच्चा मन हवय, जेकर घर नहीं है, ओकर दाई ददा मर गे हवय। Kune vana vazhinji muZimbabwe vasina pekugara, vabereki vavo vakashaika. का होही यदि आप एमे से एक बच्चा ला अपन घर ले जाहू अउ ओकर पालन पोषण करहू? Ko iwe ukaita sarudzo yekutora mumwe mwana iyeye kuti azogara mumba mako? आज के सभा बड़ दिलचस्प होए वाले हवय, है ना? Nhasi tichava nenguva inoshamisa kwazvo. हमन हमेशा अइसने काबर सोचथन कि कोनो दूसर ला वो करना चाही, जे करे जाए के जरूरत हवय? Ko isusu sei tichifunga kuti mumwe munhu ndiye anofanira kuita zvinofanira kuitwa? हमन सोचथन सरकार ला हर चीज के ध्यान रखे ल चाही। Isu tinofunga kuti hurumende ndo inofanira kugadzirisa zvinhu. परमेश्वर ह मोला बताइस, जब मैं ओकर से कोनो Tofunga kuti mumwe munhu anofanira kuuya ogadzirisa zvinhu. मैं परमेश्वर से कोनो जरूरतमंद के Mwari mazuva akapfuura akandiudza izvi. मदद करे बर प्रार्थना करत रहेंव, ऊ कहिस, Ndainamata kuti Mwari batsirai munhu uyo ane chiri kuperevera muupenyu hwake. ऊ कहिस, मोला कभू कोनो के मदद करे बर झन कहो, यदि ते ऊ करे के काबिल हवा, फेर ऊ करे ल नहीं चाहत हो। Akati kwandiri, usazondikumbira kuti ndibatsire munhu kana iwe uchikwanisa kubatsira munhu wacho, uine simba uye nekugona kwekubatsira munhu wacho. देखो, जे पल मैं ह बात करे रहेंव कोनो बेघर बच्चा ला ले जाए के अपन घर मा, Pandangotaura kuti tora kamwana asina kwekugara umuunze mumba mako. आप ह शायद सोचे हव, देखो, असल म मोला खुद आशीष के जरूरत हवे, मैं इहाँ तेकर सेती आए हूँ। Vamwe vangatanga kufunga kuti, ah, inini ndotoda kuropafadzwa pachezvangu. मैं इहाँ आए हूँ जॉयस, ताकि आप मोला बताओ, मैं कइसने आशीष प्राप्त करहूँ। Ndauya pano inini muzvari Joyce kuti mundidzidzise kuti ndingaropafadzwa sei. मैं बिल्कुल वही करथों भाई। Zvandiri kuita izvi ndo ndiri kutokuudza kuti मैं आप ला बतावत हूँ, आप कइसने आशीष पा सकथो। Ndiri kukuudza kuti ungaropafadzwa sei. आप ला अइसने ही आशीष मिलथे, जब आप अपन ला भुला के, अपन बारे में सोचे बंद करके कोनो दूसर के मदद करथो। Unoropafadzwa apo chete paunorega kuzvifunga, wotanga kufunga, ndingabatsira mumwe munhu sei? मैं आप ला अइसने बात बतावत हूँ, जो बहुत दुखद हवे। Ndikuudzei chimwe chinhu chinonzwisa tsitsi. पूरे अमेरिका में KuAmerica लगभग 5 लाख बच्चा मन हे, जेकर घर नहीं है, दाई ददा घलो नहीं है। Tine vana vanoda kusvika 500,000 vasina pekugara. अउ एक सर्वेक्षण के अनुसार Zvino pane kuongororwa kwakaitwa. हमर 5 लाख प्रचार करे वाले गिरजा घलो हे, अउ बेघर बच्चा। Kukaonekwa kuti kune machechi anotenda zveevangelical vanosvikawo 500,000. अब बेघर बच्चा मन के पूरा समस्या हल हो सकथे यदि हर गिरजा एक Dambudziko rekuti kune vana vasina misha rinogona kungopedzwa kamwe chete. यदि हर गिरजा एक अइसने परिवार ला ढूंढ लेतिस, Kana chechi imwe neimwe ikangowana mhuri imwe chete जे ये कहतिस, "ई हमन अइसनन करबो।" ingati iyo, ndinozviita inini. फिर हमन हमेशा चाहथन कोनो अउ ही करे। Asi isusu tinoda mumwe munhu kuti azviite. आपके विचार से यीशु अपन चेला मन के पांव धोए के उदाहरण दे के हमन ला का सिखावत हे? Ko tinofunga kuti Jesu aitidzidzisei paakatipa mucherechedzo wekugeza tsoka dzevadzidzi vake? ओह पानी के एक बर्तन लीस, ओकर पांव मन के गंदगी धो डालिस। Akatora chekugezesa akatanga kugeza, kubvisa tsvina patsoka dzavo. एकर से हमन ला दूसर के मदद करे के संदेश मिलथे। Saka mharidzo kwatiri ndeyekuti batsira mumwe munhu. कोनो के मदद करव। Batsira mumwe munhu. यूहन्ना 13:17 में यीशु पांव धोए के उदाहरण पेश करे के बाद John chapter 13 pavhesi ya 17. ई कहिस, "ते त ई बात जानथस, अउ यदि ओकर ऊपर चलहू, Jesu apedza kupa mucherechedzo iwoyo wekugeza tsoka dzevadzidzi vake, त धन्य होहू। मैं अपन सबो जीवन मसीही रहे हवं, अउ मैं कतेक बरस तक ले, Akati kana muchiziva izvi mucharopafadzwa kana mukazviita. कतेक बरस तक ले हर सप्ताह गिरजा जात रहेंव, Ini ndandiri mukristu upenyu hwangu, makore mazhinji eupenyu hwangu. हर हफ्ता गिरजा जात रहेंव अउ समिति मन में काम करत रहेंव। Ndakaenda kuchechi kwemakore mazhinji, kuchechi ikoko ndine zvigaro mumakomiti. मैं गिरजा के सबो नियम अउ कानून के पालन करत रहेंव। Teera mitemo nezviga zvekereke. मैं सबो धार्मिक उत्सव मनात रहेंव। मैं Ndichiremekedza horidhe dzese dzezvekunamata. मैं गिरजा के प्रचारक दल में रहेंव। Ndakanga ndiri patimu kana boka rezvekuvhangera pachechi yedu. अउ मैं बड़ दुखी अउ दयनीय स्त्री रहेंव ओ समय। Asi ndiri mudzimai asingafare, ari kushushikana. परमेश्वर के मोला सेवकाई में बलाए अउ मोर एक बने प्रकार के सेवकाई होए के बाद भी मैं दुखी रहेंव ओ टाइम पे। Mushure mekunge Mwari atondidaidza muushumiri, ushumiri hwangu hwati kurei, ndakanga ndiri mudzimai asingafari. अउ अपन ला मसीही कहे वाले दुखी मन के संख्या बड़ ज्यादा हवय ए दुनिया में। Kune vanhu vakawanda vasiri kufara vanozviti tiri maKristu. देखो, अतेक पर्याप्त नहीं होथे कि हमन गिरजा म आके खुश होवन। Hazvina kukwana kungouya kuchechi wofara. हमन ला काम म जात समय घलो खुश होए ल चाही। Unofana kufara waenda kumba. खरीदारी करत जात समय खुश होए ल चाही। Unofana kufara uri kubasa. लोग मन ला हमर चेहरा म यीशु के प्रकाश दिखे ल चाही। Paunoenda kumastoro kunotenga unofana kufara. अंत म मेंह परमेश्वर करा जाके ईमानदारी ले कहेंव, मेंह Nyika inofanira kuona chiedza chaJesu chichipenya muzviso zvedu. मैं ईमानदारी ले कहेंव कि मेंह ओ सब करे हवं, जे मोला करे ल जाथे, अउ मैं Pakupedzisira ndakaenda kuna Mwari ndichiti, Mwari, ndaita zvese zvandinokwanisa kuita, zvandoziva. मैं फेर भी दुखी काबर हवं परमेश्वर? Sei ndisiri kufara? ऊ कहिस, ते स्वार्थी हवस। Mwari akati, iwe une chindini. मैं एक प्रचारक हवं, मैं स्वार्थी कैसे हो सकता हूँ? Ko ini ndiri muparidzi, ndingava munhu anongozvifunga sei? फिर ध्यान देवो कि ई सब जे मैं करथंव, महज एक दिखावा होही। Kunyange izvi zvandiri kuita pano, यदि हमन सचमुच लोग मन के मदद नहीं करथन, फिर एक दिखावा होही। Kana tisingabatsire vanhu, kunenge kwangova kuratidzira kuvanhu. मोर जीवन के पूर्णतया रूपांतरण हो गे हवय। Upenyu hwangu hwakashanduka zvizere. संपूर्ण अउ उग्र रूप ले लोग संग मया करना सीख के। Pandakadzidza kuva munhu anoda zvepamusoro zvakaperevera. प्रार्थना करत समय मैं एकर बारे में सोचथंव, जे मोर करा हवय, जेला मैं देख सकथंव। Ndinogara panguva yangu yekunamata yandinenge ndichinyengetera, ndichifunga kuti chii chandinacho chandingapa kubatsirawo mumwe munhu. जे मोर करा हवय, मैं अपन पहचान के लोग मन के बारे में सोचथंव। Ndinofunga munhu wandinoziva wandingakwanisa kubatsira kana kuropafadza zuva. जेला मैं आशीष दे सकथंव। आज हमन 1 घंटा के सफर करे गेन, एक ऐसे इलाका में जिहां बड़ गरीब लोग मन अउ बड़ गांव हवय। Zvino nhasi uno taenda kune nzvimbo iri kachinhambwe keawa kune vanhu varombo vari kutambudzika. मैं निश्चित रूप ले नइ जानत रहेंव परमेश्वर मोला उहाँ का करे ल कही, मोर पति अउ मैं। Saka ndandisingazive kuti Mwari achanditi ndiitei ndiri ikoko. मोर पति अउ मैं अपन संग कुछ पैसा ले गे रहेंव, ताकि हमन परमेश्वर के कहे पर कोनो ला आशीष दे सकेन। Asi murume wangu neni tatora mari yataenda nayo tichingoitira kuti kana Mwari akati tiropafadze vanhu. गिरजा जाके अपन आशीष प्राप्त करे के बजाय कैसे रही यदि आप आशीष बने बर जाहू? का आप ह सुने हवव? Panze pekuenda kuchechi kuti unoona kuropafadzwa, ko kuenda kuchechi kuti unoropafadzawo mumwe munhu? मया ऐसे कुछ नहीं जेला करे बर आप ला महसूस होए के प्रतीक्षा करना है। Rudo hachizi chinhu chaunomirira kuti ndichinzwe. यदि मैं महसूस करे के प्रतीक्षा करूं तो शायद ज्यादा कुछ नहीं कर पाऊं। Zvino ini ndikamirira kuti nditange ndanzwa rudo richishanda mumwoyo mangu, hapana chandingaitira vamwe vanhu. ये ऐसे काम हवे जे आप उद्देश्यपूर्वक करे बर सोचथव। Asi rudo chinhu chaunosarudza kuita. Bible के अनुसार हमन ला मया ला पहिर लेना है, पहिर लेना है। Bhaibheri rinoti iwe unofanira kupfeka rudo. आप मया ला पहिर लेवव। Fanira kupfeka rudo. मैं आप ला एकर मतलब ऐसे समझात हूँ। Kuti muzive zvazvinoreva. मैं हा अपन अलमारी के सामने खड़े होके ई नहीं कहूँ, आशा करथौं ई कोट मोर शरीर ऊपर आ जाही। Handina kumira munogara nhumbi dzangu ndikati ndinofunga kuti मैं एला ऐसे पहनथौं। Ichakwira iyi, ichapinda. Ini ndatoipfeka, ndatoripfeka nhumbi yangu. ध्यान देवव, इफिसिया 6 म आत्मिक युद्ध के फार्मूला लिखे हवय। Muna vaEfeso chapter 6 tinoudzwa kuti hondo yomweya inorwiwa sei. जैसे कि मैं काली रात कहे रहेंव, अफ्रीका में पर्याप्त शारीरिक युद्ध होवत है। Zvino sezvandakataura zuro madeko kuti muno muAfrica vanhu varwa zvakanyanya kungorwisana panyama. दरअसल लोग मन हमर शत्रु नहीं है। Vanhu handidzo vavengi vedu. शैतान उ सबो फसाद के जड़ होथे। Satani ndiye ari seri kwazvo. अउ आप कभो युद्ध में विजयी नहीं होथव, जब तक आप शैतान से लड़े ल नहीं सीखथव। Zvino hondo idzodzo hamukwanise kudzikunda kusvikira maziva kuti munokunda sei Satani. Bible के अनुसार परमेश्वर के सबो कवच पहिर लेवव। Bhaibheri rinoti shongai nhumbi dzose dzokurwa nadzo dzaMwari. धर्म ला पहिर लेवव। Pfekai kururama. आप जानथव अय्यूब ह का कहे रिहिस? Munoziva zvinotaurwa naJobho here? मोला ए मयारू हवे। उ कहिस, "मैं ह धर्म पहिर ले हवंव।" Ndinozvifarira izvi. Akati iye, "Ndakapfeka kururama." अउ ओह मोला ढक लिस। Kukandishonga. मैं अंधा के आंखी बनेंव। Ndakava meso kune मैं लंगड़ा मन के पांव रहेंव। Ndikava tsoka kune मैं विधवा ला खवायेंव। Ndakapa chirikadzi मैं गरीब मन ला अपन घर ले आयेंव। Ndaunza varombo muimba yangu. उ कहिस, "मैं उ पहिरे रहेंव।" Akati, "Ndakaita zvokushonga." ओह धर्म पहिरे रिहिस। Ndakapfeka kururama. अउ धर्मी मन के परमेश्वर संग सामर्थ होथे। Zvino vakarurama vane simba naMwari. आप शायद सोचो कि मैं काबर ऐसे देश में जाके जिहां बड़ जरूरतमंद मन हवय अउ ओला दूसर लोग मन के मदद करे के अहमियत के बारे में सिखाहूं। आप बर ई सोचना आसान होही, हमन ओमन ला दूसर लोग मन के मदद करे बर कैसे कह सकथन, काबर कि ओकर अपन जीवन म आवश्यकता हवय। फेर स्वस्थ होए के एक तरीका दूसर मन ला मदद करना भी होथे, अउ हमन सबो करा दे बर कुछु ना कुछु होथे। हमन प्रेरणा के एक शब्द बोल सकथन, सबो झन ला उ बांटना चाही जे हमर करा हवय। अउ यदि हमन अपन जरूरत के संग अपन म ही कैद रहबो, त हमन सचमुच कभो स्वस्थ अउ संपूर्ण नइ होबो। अउ हमन सही मानसिकता होए के बारे म बात करथन, अउ ओमे से एक ई हवय कि दूसर लोग मन के मदद कैसे करते रहना जारी रखना है। मैं खुद चाहे जतक दुखी होवंव, मैं दूसर लोग मन के मदद करत रहना जारी रखहूं। आप शायद कभू नइ जान पाहू कि आप जॉयस मायर मिनिस्ट्री बर कतेक महत्वपूर्ण हवा। हमन आपके कदर करथन अउ अपन मितान अउ साथीदार मन के शुक्रगुजार हवन, जिकर वजह से सारा दुनिया म सेवा करना मुमकिन होइस। हमन मिल के भूखा मन ला खवाथन, गरीब मन ला कपड़ा अउ देश ला सुख समाचार पहुंचाथन। कृपया हमर मन से संपर्क करव या आज ही jmmindia.org म आवव अउ हमर साथीदार बन के, जइसे हमन सारा दुनिया में मसीह के प्रचार करत हन, आप मन भी ये सेवा कार्य करव।